Paired consonants. 21. Poor. Versus. 22. Bore. Poor, bore. 23. Tall. Versus. 24. Doll. Tall, doll. 25. Chaw. Versus. 26. Jaw. Chaw, jaw. 27. Cold. Versus. 28. Gold. Cold, gold. 29. Few. Versus. 30. View. Few, view. 31. Thin. Versus. 32. Then. Thin, then. 33. Sue. Versus. 34. Zoo. Sue, zoo. 35. Pressure. Versus. 36. Measure. Pressure, measure. Train your ears to distinguish the paired consonants. Poor, bore. Tall, doll. Chaw, jaw. Cold, gold. Few, view. Thin, then. Sue, zoo. Pressure, measure. Mes amis, m'gon bonne nouvelle pour nous dans la communauté. Ou même qui gonf et pour ta même moun sa kon parle anglais dans 2-3 mouvements, pas gen l'autre bagay pour faire. C'est contacter Dr. Les Leveille. Dr. Les gen plus que 20 ans à aider moun dans la communauté ça fait parler anglais. C'est pour ça qu'il écrit 3 livres à tout son, gen plus que 18 ans d'écoute sur yo. Hey, ou même allez retirer livre pour yo, pressé pour qu'on parle anglais rapide pour seulement $88. Ou sinon cache ton sel pour $29 sur website si là myafricantouch.com, ibcway.com. Aussi ou jeune livre ça tout sur Amazon. Zamim pas quitter yon ti anglais faut pas qu'avancer dans pays moun yo non. Do you get what I'm saying?